La poésie en traduction, aujourd'hui Miles Hodges, dont le recueil Jusqu'à n'être que solitude a été publié en 2021 à Paris par les éditions Espace et Signes. Quelques mots tirés de la 4e de couverture. Il s'agit de la première publication des textes d'un jeune poète et slameur new-yorkais. L'écriture de Miles Hodges est brute et évocatrice, jouant d'images fortes et d'analogies pour décrire ses états d'esprit, son rapport à la poésie et ses déchirements les plus intimes. Je vais vous lire 2 extraits de son poème From Head to Toe. Her toes were subtle, separate and royal, like the jeweled points in a queen's crown, sitting on a throne of her heels, and what a rough throne it was, battered from long walks in the park at night, and calloused from trying to dance away 400 years of slavery. Jumping the broom in the cotton fields, Southern girl, double Dutch on the front lawn in a world moving just a bit too fast, gunshot arches in her feet. Her hips were glorified hula hoops, gym class rocking, catwalk popping, rush hour traffic, 2 red lights stopping. Her stomach was an African plateau, wishing well belly button, by which children from all the surrounding villages walked miles to claim life from. Ceci est une co-traduction, c'est-à-dire un travail d'équipe. C'est une traduction à 3 voix, la voix de Caroline de Pester, la voix d'Édouard Dor, ainsi que la mienne. Et puis, dans une ultime étape, nous avons échangé avec le poète lui-même par Zoom. Les mêmes extraits, en français, de la tête aux pieds. Ses orteils étaient délicats, alignés et royaux, comme une rangée de joyaux sur le diadème d'une reine, assise sur le trône de ses talons. Et comme il était rugueux, ce trône, abîmé par de longues marches nocturnes dans le parc, calleux à force de chasser en dansant 400 ans d'esclavage, de sauter par-dessus le balai dans les champs de coton, fille du Sud, de sauter à la double corde sur la pelouse en façade dans un monde qui bouge juste un peu trop vite, la plante des pieds voûtés par les coups de feu. Ses hanches étaient de glorieux hula hoops, se balançant comme en cours de gym, se dandinant sur les podiums, 2 feux rouges bloquant le trafic aux heures d'affluence. Son ventre était un haut plateau d'Afrique, son nombril un puits au souhait où tous les enfants des villages environnants, après une longue marche, venaient puiser la vie.